Alawan. Ito si Ate Kiki, kabalo mo swim mo. Natawa. Sige Ate Kiki. Swim. Oh, balo eh si Ate Kiki. Ika de oh. May malang kamusin sa swimming pool. Sige na, swim na. Si Aldrin man o si Bibi Asher man. Ay, tungod po sa naghawis. Mo lagi na yung kaartihan ba? Who's at mama? Dala! Be, dungo. Lamay! Wanta ko ah. You let me go. No. And I don't love you anymore. So, kaya kurog yun. Leave